Identidades wakichäwimpi aka alwanax sarantasipkakiyäni Bolivia TV uñtaniri marka markachirinaka. Aka alwanaxa kullaka Angélica Inta Chaski jupawa purt'aniraki, jupaxa aka pueblo Iruhito Uru tuqinawa jakasiraki, aka markanxa kunjamakisa sarawinakar phuqhapxi utjaski, kuna maransa, aka markanxa kunjamasa amtanakar phuqhäwix utjaski, aka urunakanxa sequía uraq wañantarawkinakaw utjawayi, uka tuqitxa jupanakax kunjamasa jark'aqasisipki, kuna amtanakarus phuqhasipki, uka tuqitwa arxayt'awayarakstan. Ukhamax jak'akipuniya jupampi arunt'asiñäni, kullaka Angélica, walikpuni Identidades wakichäwir purt'antaxa, arunt'asiñäniya uñtaniri markachirinakampi. Jallallakipanaya jilata Edwin, jallallt'añäni aka wakichäwiru Identidades, yuspagara, jumana jawillt'atamata. Jallallakipan kullaka Angélica, walikpuni purt'antaxa sasinaw jumarusa aksa Bolivia TV tuqiru katuqt'atarakïta. Jichhakuch aruskipt'añäni kullaka Angélica, kunjamakisa aka Uru, Iruhito Uru tuqinxa amtanakar phuqhäwix utjaski, wali jaya maranakawa aka markanxa jakasitaxaraki kunaymani luräwinakampi phuqhasina, uka tuqita arst'añäni aka alwankasina. Historia sistanwa castellano arutxa uka tuqi. Waliki jilata. Nayraqatxa aruskipt'awañäniwa jisa, nayra pachatpachwa Iruhito Urus ukax uñt'ata, jakasita, ukhamaraki istanwa castellano arunxa, un pueblo desde los tiempos inmemoriales. Jaya marka, jaya maranakata niya, ukhamawa jilatanakaxa, ukhamaraki tíos istanwa jilïrinakaxa, nanakaru, sullkirinakaru yatiyawapxitu, ¿no? Yatiyapxitu kunatixa jiwasaxa nayra ch'amakpacha markätanwa sasina. Ukhamaw jilata, ukatxa niya historian uñakipt'atarakiwa, kunatixa antes de la colonia istanwa, markaxa hasta qutampi jakasirïtänawa. Jichhakamasa ukham jakasitakiskiwa, qamasitakiskiwa. Ukhamaraki jilata, istanwa, kunatixa niya colonización ukax utjawayxixa, ukhamaraki tukjañay ukax amtawanakay utjawayixa, aka markxa chhaqtayañän sasin, ¿no? Ukatxa niya istanwa república jall ukan uñjtanwa, niya utjawarakiw amtanaka, kamachinaka, aka q'ala tukusiñapaw sasina, janiw utjañapäkit aka arusa, aka markasa sasina, inas ukata armt'äwinakax utjawayarakchi, ukampinsa ch'amanchawayapxataynawa uka jilïrinakaxa. Niya akan inas jan jikxatasxapchiti, niya sarawayxapchi, jupanakaxa ch'amanchawapxatanawa jiwasan arusax jakaskañapakiw sasin, jiwasax markamaxa qamasiskañakasiw sasin. Ukatwa niya tuturanaka manqhan, quta manqhanakaruw hasta jupanakax hasta sarawapxirïtanax. Jall ukatwa jichhaxa uñt'ata markanaka, ¿no? Jichhaxa istanwa kamachinakaxa turkakiptawayxi, ukatxa, ukatakixa, digamos, sarakiwa, aka naciones minoritarios istanxaya, jall ukanakaxa ch'amanchañawa. Janiw chhaqtañapäkiti sarakiw ukanxa. Jiwasaxa ukanakxa ch'amanchañasawa, arunakapxa, ukhamaraki, jiwasax uñjañasawa uksa tuqitx kunjamsa ch'amanchañäni sasina. Jall uka kamachinakat katxarasisawa, chita urasanxa qamart'ataski, kunatixa istanwa yatichañ utansa, jisk'itanakampis, ukham jisk'itanakakiw jupanakaxa, nanakaxa nas ukankawayaraktwa, yatiqawayaraktwa, jall ukanxa yatiqatanwa, ukatxa amtaxa utjarakiwa, ¿no? Jilïrinakax mä juk'ita waynuchunak istanxaya, tawaqunakax jupanakax yatipxarakpan aka arusxa sasin ukat secundariasta uñstawayarakiwa, utt'ayatawa, ukatxa anchhita urasanxa inicial, primaria, secundaria, jall ukhamaw yatiqañ utax ukan utjaraki. Ukatxa nayax irnaqaskaraktwa, kunatixa Instituto de Lengua uksa tuqina, jallallt'awayawa, khititixa director general, jupax jikxatasiwa khaysa Santa Cruz uksa tuqina, jilata Erasmo, pero jallallt'awayaxa, ukaw irptaski kunatixa IPELC, ukhamaraki jallallt'awayawa kullaka Berta Mamani, jupasti Chipaya uksatawa, kullakaxa coordinadora del Instituto de Lengua, jall ukhamarakiwa ch'amanchaski, nayasti irnaqt'askaraktwa, responsable istanwa kunatixa aka aru jaktayañataki. Jall ukhamaw jilata. Wali wakiskiriwa ukhama yatxataña kunjamasa aka markax jichhakamax ch'amanchasiski, aka arunak tuqis, aka sartayasiski, uka tuqi jupax arxayt'askarakstu. Amthapiñani, Uru Chipaya, aka markaxa Oruro markaraw jikxatasi, ukaxa yaqha markataraki, juparaki aka Iruhito Uru, aka markaxa, aka departamento de La Paz, provincia Jesús de Machaca, aka provincia Ingavi, aka Jesús de Machaca tuqiraw jikxatasi, uka tuqitaw aka alwanxa aruskipt'ataski. Kullaka Angélica, aka markachirinakaw uñtasinipki, jupanakax jist'asipach kawkhansa jikxatasi sasina. Kawkhankisa, kawkha, kunjamas, kawkha inasa quta iraman jakasipxi, kunjamas uka tuqixa, kullaka Angélica. Walikiwa jilata, jilata kullakanaka, Iruhito Urus uksanwa qamart'aptxa, aka departamento de La Paz uksa tuqin. Ukhamay, ukhamay. Aka La Paz markanxa saratawa kaysa El Alto uksa tuqin. Ukat uksaruxa Río Seco, jall uksar purt'ataxa, jall ukanwa utji kunatixa terminal. Terminal del Norte satawa, jall ukatwa mä minibús ukaxa sararaki sapüru sarix, sapa, esta, chika uru isnawa, chika uru sararaki, ukatxa Iruhito Uru ukax purt'arakix. Pasawayaw kaysa, digamos, Waki, Tiwanaku, ukhamaraki Waki, jall ukatwa saraqt'awaya, niya Qurpa tuqir sarawaya, jall ukaxa, ukatxa mä desvío utjaraki, kaysa Awallama uksa tuqina, jall ukhakiw niya, mä hor chikanitxa purinipxasma uksa tuqirux. Ukhamaraki mä juk'ita thayarakipi uksanxa, ¿no? Uruxa mä juk'itaxa walikirakiw, ukatxa mä juk'it thayarakipi, ukat jall ukanxa mä uka abriguitonaksa apasiwapxarakisma. Ukhama municipio de Jesús de Machaca, jall uksan jikxatasipkt nanakax, ukhamaraki, este, provincia Ingavi, ¿no? Istanwa, ukaxa niya Qurpa, istanwa Jesús de Machaca, jall uka niya quta thiyanwa nanakax qamart'apxarakti, jilata. Jallalla. Kullaka Angélica, kunatsa jakasipxi markachirinakax uksa tuqina, akürunakanxa challwax utjaskiti aka, kunatixa, Titiqaqa qutanxa, kunjamakis uka tuqixa, kullaka? Nanakasti uñt'atapxtwa kunjamatixa sixa qhat suñi, qhut suñi. Ukaxa uru uchumataqa arunawa. Ukan sarakiwa, este, hombres del agua, gente del agua, ¿no? Qutampi sarnaqasiri, qamasiri markachirinaka, jisnawa, ¿no? Jall ukatwa caza, pesca, jistanwa, uñjt'asa kunatixa qutan utjkixa, uka uywanakaxa, jall ukampi nanakax qamasipxaraktxa. Jall ukat ukampi sarnaqasktarakix. Ukatwa jichhaxa ni mä juk'ita taqinitakiw llakixa, ¿no? Aka cambios climáticos saraktanwa, purt'araki, aksa tuqirux anchhita urasan uñjt'asktanwa, kunjamas qutaxa mä suma, ukham tuturitanakampi, ukham aka chhuqhitanakas katjt'ata, jall ukhamay. Ukat mä juk'it jichhax wañantatäxaraki, ¿no? Janiw pachpakïxiti. Jichhax mä juk'itax wañantataxi, ukatxa, ukaxa wali llakirakiwa taqpacha, khitinakatixa mä juk'it jakasiptxa, qutamp irnaqaptxa, qutan irnaqaptxa, jall ukanakatakix walik llakisiñjamaw, jilata. Kullaka Angélica. Qawqha familias, wila masinakas uksa tuqin jakasisipki, jumatakixa, qawqhanisa uksa tuqina utjasipkta, aka kunatixa Uru Iruhito tuqinxa? Waliki jilata, arunt'awaynani taqpacha jilata kullakanakaru, khitinakatixa Iruhito markata qamasipxi khaysa yaqha markanakana, aka pachpa markanakana, aka saraktanwa taqpacha, khitinakatix uñt'asinipxi, jallallt'anipxsnaw jilatanak kullakanak, kunjamakis qamasinipkta aksa tuqita, aka televisión istanwa, programa Identidad aksa tuqita jallallt'anipxsma. Jilata, khaysanxa afiliados satapi, ¿no? Mä comunidadanxa. Entonces, 27 istanwa, 27 afiliados jall uksa uksanxa qillqant'atax. Jall ukhamarusa utjarakiwa familias, ¿no? Jupanakaxa, digamos, nan familiaxa janiw ukan jakataxitix, ¿no? Papitoxa ukanxa mä afiliadojamax, ¿no? Entonces, jilanakaxaxa aksat Iruhitunxa, digamos, uraqi jisk'akirakix. Janirakiwa producción jall ukhamas utjarakiti, ukatxa, ukaxa mist'atarakiwa yaqha markanakaru. Ukatwa jallallt'askayät jilata kullakanakaru. Unidad educativa jall uksa tuqinxa, Iruhito Uru jall ukanxa primaria Quinua sasa, primaria Quinua, ukatxa mä juk'ita amt'atanakax utjiwa ch'amanchañäni sasa uka, aka arunak jaktayañäni sasa uka ch'amanchataski, ukatxa inicial jichha utjarakiwa, ukhamaraki secundaria. Utjanwa qhipa maranakanxa, sañäni mä 10, 11, 12 yatiqirinaka. Jall ukatwa niya mä juk'itampi sarantawayapta, ukatxa yaqha wila masinakax kutt'anirakiwa, pachpat yatiqirinakar sarapxi yaqha unidades educativas, yaqha provinciar, jall ukarus jupanakas purt'anxapxarakiwa, ¿no? Jall ukat anchhitaxa mä juk'it juk'at juk'atjamawa nanakax ch'amanchasipkta, niya 45 istanwa yatiqirinaka jall ukhan. Utjarakiwa. Jilïrinakatsti? Jilïrinakaxa sarakiñäni niya yatichirinakaxa ukhamaraki uksan irnaqt'apxaraki, niya 12 jall ukhama, ukhamaraki jilïrinakaxa mä 10, 12 sisnawa, kunatix jupanakax aksar jutapxarak ciudadanakaru, puripxarak jall ukanakampi. Ukat jakthapisipkarakiyätwa, ¿no? Qawqhanis qamaspachätan sasin, ¿no? Uka llakirakixa, digamos, aka censos utjaraki, jall ukhama, a ver, amuyt'añäncha, ukat maya juk'it jiwasanakax jakthapt'asnasti, sasin jall ukham amt'asipkarakiyät, ukat niya mä iruytunxa mä niya 100, 100 sisnawa, 100-kat niya jall ukhaw, ¿no? Aproximadamente, jall ukhaw jakasipki, ¿no? Jutapxi, sarapxi, jall ukhamay. Ukatxa khitinakasa yaqha chiqanakan qamasipacha, ¿no? Khitinakas ukat may kutik marans purt'appacha, jall ukhamanakas jakthapt'ataskarakïnwa, ukatxa niya 5 sisnawa, 500-kar jall ukhamarjama purirjama jilata, jall mä un aproximado sisnawa, ¿no ve? Jall ukhamaw jilata. Jall llakipxaray, ukhamatawa aruskipt'askta kullaka Angélica Inta Chaski jupampi, jupaxa aka Iruitu Uru tuqina jakasirarakïchixaya, jupax niyaw sawaystu uksa tuqinxa, niyaw jakasitaski, qawqharis jakasitaski, kunjamasa qalltawayi uksa tuqinxa, kunjamas nayra jakatäna, uka tuqsa yatiyaskarakstuwa. Kullaka Angélica, aka revitalización lingüística sistanwa, kunjamakisa aka aru Iruitu Uru aruxa sartayataski, niya chhaqtirjamaskicha, uka tuqi arst'arakiñäni. Waliki jilata, nayra pachatpachwa llakixa utjatanawa, ¿no? Jan aka arunakasa chhaqtkaspati sasina. Ukatsti niya década de los 40 sistan ukaxa arux jakaskatanay, mä juk'ita parlt'asipkatanawa, ¿no? Ya. Jall ukhamaw utji, digamos, videos, jall ukanakas documentalanakas utjarakiwa. Jall ukatjamaxa niya república sawaytan waynas, uka amtäwina, jan wali amtäwinakax utjawarakchi, jan mä wali kamachinaka, ukat niya armasitjamaki akax, ukharukiraki utjawaypachax. Jall ukanwa jichhaxa niya aka 2015 sistanwa. 2015-txa utt'ayasiwayaw kunatixa Instituto de Lengua y Cultura Uru Qhasuñi sasina. Jall ukanxa irnaqatarakiwa, khaysa Chipaya uksa tuqinwa utt'ayasiwayi. Jall ukatxa amtatawa aka ch'amanchaspan aka jiwasan lengua uru originario, jall uka sasina, ¿no? Khaysa Chipaya uksa tuqinxa sapxiwa nanakan aruxaxa uru chipayaw sasina. Ukhamaraki jilatas del lago Poopó, jall ukanakasta amthapt'apxarakiw sasin, nanakanxa niya chhaqtatakiw sasin, ukata uru chipayaw nanakax ch'amancht'apxax sasin, ¿no? Aksa Iruitunsti, ukhamarakiw parlakipt'apta congresonak apasipta, precongresonak 2016-anxa apapta mä precongreso, uka Iruituna, ukhamaraki congreso Nación Urus uksa tuqina, khaysa Orurun, jall ukan amt'atapi uka uru uchu mataqu. Ukaxa departamento de La Paz jall ukanxa ch'amanchañakiskiwa, ch'amanchasiñapawa sasina. Jall uka amtawa, nayaxa kuntixa Instituto de Lengua, jall ukhamaxa phuqhasiskaraki, kunayman amtanakampi. Taqi autoridades originarias educativas sistanwa jall ukanakampi parlakipt'asina, ukhamaraki jilïrinakampi parlakipt'asina, sullkirinakampi. A ver, kunjams jiwasaxa aka jiwasan arusxa, niya chhaqataw, jiwataxiw sasinxay, qillqirinakax jall ukhamxay qillqt'apxchitanaxa, ukhamarakiw yatisiraki, jall ukatwa jiwasaxa, a ver, kunjamaskis jakaskit janicha sasin uka amtampiwa nayax irnaqaskarakta uksa tuqinxa, niya kunatixa diccionario uru uchu mataqu castellano, castellano uru uchu mataqu, jall ukaxa niya qillqt'ataxiwa. Ukhamaraki Ministerio de Educación jall uksarusa purt'ayataxarakiwa. Instituto de Lengua jall uksa tuqitwa purt'ayataxa Ministerio de Educación, IPELC jall uksa tuqiru. Ukhamaraki himno nacional ukasa traduccionax utjar jaquqipt'apxarakta. Jall ukatxa actos cívicos sistanwa, kuna utjix tantachäwinakasa, kuna actonakasa jall ukanxa, ukaxa jayllint'ataskiwa. Ukhamaraki alfabeto, ukasa lurt'atarakiwa jilata. Ukasa Past'ayatarakiwa Ministerio de Educación, IPELC, jallkus tuqiris. Kunapachas qawqkutsa nanakarux mayipxitanixa, jall ukaxa uñst'ayatakiskaniw jilata, porque ukanakaw wali importante sisna, wali askixa ch'amanchañataki, jaktayañataki, aka aruxa uru uchumataqu sasina nanakax sapxarakta, nuestra lengua sarakiwa jilata Edwin. Jallalla, ukhamataw aka alwarax aka kullaka Angélica Inta jupampi aruskipt'askta, diyawa sawaystu, ukhamawa sartayataski, askirjama arusa sartayataski, saräwinakasas ch'amanchasiskiwa, saskinaw jupaxa yatiyawiraksna. Janipun chhaqtayapxañäniti saräwinakasa aka iruwitu uru janiw chhaqtañapäkiti. Arusa juk'ampi ch'amacht'apxañäni sasinsa aksa Bolivia TV tuqitpacha satarakiwa. Kullaka Angélica, ukham arunakapa aka wakichäw tukuyañäni, nakampixa yaqha urukamaya. Jikisiñkama. Jallalla, kullaka. Jank'akipunipachax jalakipawayampi.